Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Kru seumangat keu mandum bansa lôn, bansigom donya. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh sabe-sabe. Nyoe memang mantong dalam kondisi Idul Fitri 1404 Hijrah. Teuntée nyang gohlom meurumpok meusambong lewat peue mantong, mari geutanyoe tasilaturahmi lewat peue mantong. Nyang peunteng mari geutanyoe saling meuáh peumeuáh peue nyang teujadi seulama nyoe, baik peurkataan, tindakan, peue mantong. Keucuali nyang meunyangkot deungon peujuangan, nyoe hanjeuet meuáh antara lôn ngon droeneuh, tapi nyoe ngon bansa Aceh. Nyan sabe ka harôh tabi thée. Karena nyang masalah peujuangan nyoe masalah bansa, masalah nasional Aceh, kon masalah pribadi. Jadi nyang lôn sampaikan seulama nyoe, nyoe masalah nasional Aceh. Hana masalah pribadi. Jadi keutika pun teujadi na keusalahan masalah pribadi, teuntée sabe-sabe lôn lakée meuáh. Meunan cit ureuëng droeneuh, keutika na meunyangkot deungon masalah pribadi ngon lôn, mungken hana payah neulakée meuáh, ka sabe-sabe lôn peumeuáh ureuëng droeneuh. Jadi meunan kheueh syedara-syedara lôn nyang sabe harôh tatunjukkan sikap geutanyoe sesama bansa teuh beujroh-jroh. Karena weueh that até takalon kondisi Aceh nyang seumaken hana tanda-tanda untuk göt. Tanda-tanda seumaken hanco, seumaken reulée, seumaken phak luyak, nyan karab jeuet takheun pasti. Karena keutika geutanyoe mantong taikot dipada sistem-sistem peue nyang teujadi seulama nyoe, dan tameuikot deungon neugara nyang kon neugara nyang lagée lam peujuangan Aceh Merdeka, nyan teutab geutanyoe akan teujadi lagée-lagée nyoe sabe-sabe, malah tamah parah. Sampai keu aneuëk keuturonan geutanyoe sampai padub boh pasu teuk, padub regenerasi teuk. Mungken meunyoe uroe nyoe mantong lah jeuet tapeugah kamoe ureuëng Aceh, po Aceh ata kamoe, ata ini jeuet mantong neupeugah-peugah. Tapi nyang cok hase ka gob. Tapi bak saboh uroe neupeugah hanjeuet lé. Nyan peugah nyan Aceh ata ureuëng droe hanjeuet lé, ata geutanyoe hanjeuet lé. Hanjeuet lé. Karena peue? Geutanyoe ka gadôh dalam peta donya. Saboh seujarah gadôh. Apabila tabiarkan kondisi Aceh lagée nyoe laju-laju. Nyoe sabe peugah. Maka oleh sebab nyan, menyangkut dengan peue nyang ingin lôn sampaikan adalah menyangkut aksi nyang lôn serukan. Nyoe lôn peutamong dilée bak substansi jih. Nyang lôn serukan kamoe karab sibuleuen, leubeh kureueng 15 uroe, memang reuncana geutanyoe akan tapeugah aksi tanggai samai di Pidie. Ternyata setelah taevaluasi mandum rakan-rakan di wilayah, ternyata nyoe mantong kondisi uroe raya. Jadi, mandum permohonan anggota khusus, baik luar dan dalam, diyue peubateue mantong acara nyan dan diyue sambong bak teumpat laén dan bak uroe laén di momen teumpat laén. Akhé jih tacok sikap, acara aksi di Pidie tatiadakan di Pidie, kon berarti tastop misi revolusi, hana. Revolusi nyoe jeuet tasampaikan lewat media, nyan pun bentuk revolusi untuk tabi penerangan penjelasan tentang kedudukan Aceh. Nyan pun revolusi. Na revolusi aksi dengan hadirnya bangsa tu langsung, na revolusi dengan tabi penerangan-penerangan dan tabi penjelasan-penjelasan tentang peue nyang harôh tapeubuet tentang Aceh. Nyan revolusi cit. Nyang bék seungab. Bék seungab dalam segala aspek, dalam segala bideueng. Nyan geukheun hana tapeubuet lé sapeue, maka akan terjadi berbahaya di Aceh, leubeh parah nyang peue nyang sedang terjadi inoe. Maka oleh sebab nyan, oleh lôn, lôn peugöt pernyataan, dan lôn baca, seumoga jeuet keu saboh acuan dan kesimpulan bersama dasar peue, kemudian geutanyoe tapeugöt saboh pernyataan walaupun hana di dalam deklarasi, di dalam aksi. Seandai jih na di dalam aksi, nyoe cit nyang akan tasampaikan bak kegiatan nyan. Mungkin secara spontan na nyang lahir bermacam-macam sesuai dengan kondisi di lapangan. Jadi nyoe harôh neupahami, apabila geutanyoe gohlom jeuet talakukan aksi, nyoe harôh beusaba. Karena geutanyoe keterbatasan dalam segala hai. Teuntèe nyoe peureulèe geutanyoe semakin tapeukuat lé barisan. Peureulèe geutanyoe tapeusaboh até lé, lewat siaran-siaran, lewat musyawarah-musyawarah, lewat tabi ide-ide dan pikiran, baik lewat Facebook, lewat YouTube, lewat komunikasi langsung, luar dan dalam. Nyoe keuh nyang tanyoe lakukan hana pri-pri sejak lôn woe dari Australia. Hana pri-pri lom. Pakon? Karena kondisi Aceh sangat menyakitkan di miyueb MoU Helsinki. Maka bertepatan dengan taundur atau tatunda atau tapeubateue acara di Pidie, maka tafokus bak tanggai 15 Agustus 2023 langsung u Banda. Langsung geutanyoe akan taupayakan takuasai Banda Aceh nyoe apabila na keusadaran bansa Aceh teuk mandum. Nyoe bék neuseurah bak lôn. Nyoe na watèe mantong. Na watèe 3 buleuen teuk tatamah panyang watèe. Arti jih nyoe ibarat jih perpanjangan watèe untuk semoga bansa Aceh nyoe semakin na keusadaran. Maka oleh sebab nyan, nyoe lôn baca ilèe sigohlom lôn sampaikan alasan-alasan laén nyang hana tatuléh sinoe, jeuet lôn baca dilèe statement resmi. Jadi, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duta Sentral Revolusi Rakyat Aceh. Berarti nyoe Gerakan Revolusi Rakyat Aceh. Surat pernyataan nomor 06/003/003 DCRA G 4/2023. Tentang pernyataan terhadap aksi dan gerakan DCRA atau Duta Sentral Revolusi Rakyat Aceh di Pidie dan permintaan Presiden Aceh kepada seluruh bangsa Aceh di luar negeri maupun di dalam negeri. Nyoe teuntang nyang akan lôn sampaikan statement secara resmi ateueh nama Presiden Aceh. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan ini, saya sebagai penanggung jawab misi aksi revolusi non kekerasan non anarkis, dan non pelanggaran hukum di Aceh. DCRA adalah sebuah wadah berkumpul bangsa Aceh. seluruh dunia yang independen, non pemerintahan, non partai, non politik praktis, dan non terlibat di dalam pengambilan kebijakan MoU Helsinki di negara Finlandia. Jadi, itu hana terlibat sinan. Nyan keuh DCRA. Atau dengan kata lain, DCRA nyoe adalah mantong perjuangan seunambong indatu. Kemudian, DCRA sebuah kekuatan bangsa Aceh yang masih berjuang untuk melanjutkan perjuangan seunambong indatu dengan cara politik independen, dengan cara diplomasi internasional, dan dengan cara diplomasi nasional. Arti geutanyoe jeuet takomunikasi politik secara nasional Indonesia dan dengan politik nasional Aceh, dengan bangsa, dengan tokoh-tokoh droe teuh untuk membahas, memberi penerangan tentang persoalan Aceh, dan dengan cara legal tanpa melanggar hukum. Jadi, geutanyoe talakukan sangat takedepankan bék sampai melanggar hukum. Selanjutnya, dengan ini saya atas nama Presiden Aceh, Grace Mereng, DCRRA, GAM Independen, menyampaikan kepada bangsa Aceh di seluruh dunia perihal rencana aksi pada tanggal 1 Mei 2020 di Pidie. Setelah mengadakan mufakat dan musyawarah, baik langsung atau via grup link, biasa tapeugöt komunikasi lewat grup link, lewat komunikasi grup WA, dengan pengurus DCRA di seluruh wilayah dan seluruh dunia, karena DCRA nyoe milik seluruh bangsa Aceh, seluruh wilayah dan seluruh dunia yang mewakili. Dan dengan para tokoh Aceh di luar negeri dan dengan para tokoh di dalam negeri, artinya yang mewakili. Kemudian menghasilkan keputusan bersama perihal aksi di Pidie. Jadi, dia menghasilkan keputusan satu. Na nam boh poin. Satu, saya atas nama penanggung jawab aksi memutuskan aksi di Pidie pada tanggal 1 Mei 2020 ditiadakan. Jadi, itu ka taputuskan aksi yang tarencanakan di Pidie ditiadakan. Kemudian kita geser, berarti kita lanjutkan langsung ke Banda Aceh. Tadinya di Pidie, sekarang kita lanjutkan langsung ke Banda Aceh pada tanggal 15 Agustus 2020, bertepatan hari musibah perjuangan Aceh Merdeka. Jadi bertepatan nyan MoU Helsinki nyan sabe lôn peugah nyan uroe musibah perjuangan Aceh Merdeka, yaitu MoU Helsinki yang ke-18 thon yang diteken bak tanggai 15 Agustus 2005, uroe nyoe 2023. Berarti ka 18 thon. Nyan uroe musibah Aceh Merdeka. Jadi bék neuanggap nyan uroe damé, nyan uroe musibah. Uroe dikhianati ideologi Aceh Merdeka. Nyan uroe dikudeta ideologi Aceh Merdeka oleh gerombolan Malik dan rakan-rakan. Dua, meminta bangsa Aceh seluruh dunia. Nyoe Presiden meminta. Presiden meminta bangsa Aceh seluruh dunia, di mana pun berada, apa pun profesinya, supaya bersatu dalam misi revolusi. Lôn himbau semoga bersatu dalam misi revolusi sebagai rumah perjuangan. Artinya DCRA nyoe rumoh perjuangan rakyat yang diberi nama Duta Sentral Revolusi Rakyat Aceh. atau DCRRA. Nyoe rumoh geutanyoe mandum, kon rumoh Teungku Syeki, kon rumoh keuluwarga, kon rumoh rakan-rakan beudroe. Tapi u mandum geutanyoe jeuet tagunakan rumoh nyoe untuk keupeuntengan peujuangan, yaitu digerakkan tanpa anarkis dan tanpa aksi bersenjata. Jadi, DCRA itu menggerak setiap aksi itu tanpa anarkis dan tanpa menggunakan tamtum-tamtum bersenjata. Nyan hana tagunakan geutanyoe. Arti jih, aksi deungon cara damai, hana peulanggaran huköm. Jadi, nyan adalah poin kedua. Jadi, semoga semua saudara-saudara, baik semua pihak, jadi inilah cara-cara DCRA bergerak. Tiga, meminta bangsa Aceh seluruh dunia untuk menghentikan segala bentuk narasi perpecahan dan kebencian sesama anak bangsa Aceh dan meninggalkan aksi-aksi saling mengancam dalam medsos, serta meninggalkan pola ortodok dan pola sempit. Jadi, bék galak-galak that mengancam, até taeu sesama bangsa Aceh ka mengancam. Kon dilap. Jadi, até diskusi ka saling mengancam. Lé nyan seumike sempit dan fanatik. Nyoe bék na lé. Semoga beujeuet tajalankan ideologi Aceh Merdeka di dalam fase modern. Jadi, hana peureulée deungon gunakan kekerasan. Oh, na nyang gunakan nyan urusan cara-cara nyang laén. Karena perjuangan nyoe le that cara. Ulôn nyang jeuet lôn sampaikan nyoe cara nyoe. Dan DCRA nyang jeuet tajalankan nyoe cara nyoe. Empat, meminta seluruh pemimpin yang sudah mendeklarasikan diri sebagai pemimpin perjuangan Aceh Merdeka di luar negeri, baik yang di dalam negeri sekalipun, bersatu dalam satu komando. Bék pecah beulah lah. Bersatu dalam satu komando pemerintahan di pengasingan, seperti yang pernah dibentuk oleh Allahyarham Teungku Hasan di Tiro dan bersama Al-Syahid dan para syuhada-syuhada yang lain nyang ka geutinggai geutanyoe. Jadi, beusaboh komando lah, bék jai that-that nyoe, jai that-that jih. Jadi, dalam struktur negara hana dua boh PM lam mandum negara, nyan hana. Jadi, bék sampai keusan tanyoe ipeukhém lé gob jih. Jadi, nyoe bék teujadi lé. Ha, nyoe nyang kan tasampaikan apabila jadeh geutanyoe tapeugöt aksi. Jadi, saban barangkapat tapeugöt aksi, nyoe cara-cara lagée nyoe lôn sampaikan. Ha, jadi limong, saya atas nama Presiden Aceh, mewakili bangsa Aceh di seluruh dunia, menyampaikan dengan tegas mosi hana percaya, tidak percaya, tidak mengakui terhadap Malik Mahmud sebagai wali nanggroe. Walaupun jih beujalan laju, tapi toh hana takui. Jeuet lam saboh sejarah nyan kon wali nanggroe hasil perjuangan. Dan Muzakir Manaf sebagai wakil wali nanggroe. Nyang ka lheueh lôn peugah, nyan keuneuk tamong lam uruek saboh uruek mungkin, saboh layat liat peue-peue. Nah, jadi hana takui, walaupun awaknyan ka jisampaikan keudroe. Ha, jadi walaupun pemerintah Indonesia ka dibri gaji, ka dibri segala macam, tapi dalam sejarah ideologi Aceh Merdeka hana takui dia. Dan menolak seluruh turunan, menolak seluruh turunan hasil dari produk MoU Helsinki. Karena MoU Helsinki cacat hukum berdasarkan Konstitusi Perjuangan Aceh Merdeka tahun 1976. Nyan tegas tasampaikan. Nyoe kon mayang-mayang. Nyoe resmi tasampaikan dan tasipreuk ban seluruh dunia. Enam, Presiden meminta kepada tokoh-tokoh 76 nyang hana soe peureulée lagée nyoe, atau nyang ka seungab, karena hana geutu'oh lé pelaku umpamanya, karena terjadi kekacauan selama 18 thon nyoe, atau na nyang ka sakét, atau na nyang ka odor, atau nyang kiban. Nyoe tamohon kepada tokoh 76, teuntée tameudoa beusehat. Baik yang di luar negeri maupun di dalam negeri. Al-khusus kepada Doktor Husaini Hasan. Pakon taheu Doktor Husaini Hasan? Karena di dalam sistem negara, gobnyan dalam sistem negara wali, gobnyan tinggai sidroe treuk nyang mungkin leubeh sehat takalon. Nyang na di dalam kabinet Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Dan gobnyan takalon layak menjadi tokoh panutan untuk melanjutkan perjuangan nyoe. Maka tahôi Doktor Husaini Hasan dalam statement nyoe. Salah satu menteri dalam Kabinet Negara Aceh di bawah kepemimpinan Allahyarham Doktor Hasan di Tiro dan oleh Presidium ASRF. Jadi nyoe tahôi cit Ketua Presidium ASRF, di sinoe mantong Teungku Arif Fadilah di Jerman. ASRF sebagai organisasi pembebasan negara Aceh yang dibentuk oleh Allahyarham, saban dibentuk oleh Arham Teungku Hasan di Tiro, supaya dapat kiranya segera melakukan langkah-langkah penyelamatan ideologi Aceh Merdeka. Pasca 18 thon terjadi pengkhianatan oleh gerombolan Malik, meunyoe takheun gerombolan berarti na padub droe, dan Muzakir Manaf. Meunyoe takheun Muzakir Manaf dan rakan-rakan na padub droe cit awaknyan nyang menikmati. Jadi nyoe persoalan uroe nyoe nyang harus takembalikan perjuangan nyoe sesuai dengan perjuangan sinambong indatu. Yaitu uroe nyoe na Doktor Husaini Hasan sebagai ureuëng nyang tuha, nyang awai difitnah, dikhianati, disingkirkan di dalam perjuangan, dituduh di ini, nyoe uroe nyoe geutanyoe tinggalkan, bunoe kana poin, bentuk permusuhan, bentuk narasi-narasi fitnah memfitnah, pupet-pupet, nyoe tinggalkan. Jadi, nam boh poin, demikianlah pernyataan sikap Presiden Aceh. Semoga dapat dipahami oleh seluruh bangsa Aceh seluruh dunia. Jadi, mandum bangsa Aceh. Karena uroe nyoe di Aceh, secara tegas lôn sampaikan DCRA yang mengisi kekosongan tentang persoalan Aceh secara independen. Nyoe hana secara pemerintahan. Mungkin secara pemerintahan diisi oleh partai-partai kadang. Nyan ka bertentangan dengan ideologi Aceh Merdeka. Geutanyoe taisi berdasarkan perjuangan sinambong indatu. Jadi, uroe nyoe DCRA nyoe peugah haba terbuka bak publik, menyatakan mengisi kekosongan yang terjadi di Aceh. Jelas. Nyoe jelas. Jadi, uroe nyoe apabila tanggai 25 tertanda Aceh, tanggal 25 buleuen 4 2023. Presiden Aceh. Dalam kurung DCRA, garis miring GAM independen. Jadi, saudara-saudara lôn, nyoe ka lheueh lôn sampaikan pernyataan sikap secara resmi. Jadi, lôn bertanggung jawab peue mantong nyang lôn sampaikan nyoe. Jadi, saudara-saudara lôn, kesimpulan dari peue nyang lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh mandum, seluruh dunia, bahwa di Pidie tatiadakan karena terlalu sempit watée jih. Lheueh nyan bansa teuh teungoh di dalam kegiatan silaturahmi uroe raya dan persiapan-persiapan laén geutanyoe gohlom memadai. Jadi, bék sampai geutanyoe sabe-sabe meukarat. Maka nyoe na watée 3 buleuen treuk, seumoga geutanyoe jeuet taserukan bansa Aceh u Banda Aceh. Karena bék talakukan di Pidie, le cit ureuëng bi masukan bahwa nyan acara 1 Mei nyan acara kafé peugah, acara buruh sedunia. Jadi bék taikut-ikutan geutanyoe. Padahai lôn peugah hana masalah. Tapi nyan kon masalah hari seluruh dunia, tapi persiapan tanyoe mantong peureulée tapeukuat lom barisan. Dan kemudian mungkin geutanyoe leubeh layak di Banda Aceh bak tanggai 15 Agustus 2023 nyoe, 18 thon ka MoU Helsinki nyan bék sampai digunakan untuk jak tipée-tipée rakyat lom. Bék digunakan MoU Helsinki untuk jak meureubot-reubot jabatan bak RI. Karena sabe lôn peugah, nyan kon jabatan Aceh nyan. Jabatan RI dijok keu pengkhianat, dijok keu para ureuëng-ureuëng lamiet nyang item jeuet droe keu lamiet. Ha, maka nyan gubernur kon gubernur Aceh, bék jak peugah gubernur Aceh nyan. Gubernur Indonesia berarti berada dalam Provinsi Aceh. Maka dipeudueklah ureuëng-ureuëng nyang siap jeuet keu lamiet keu gubernur. Berarti nyan kon gubernur Aceh. Gubernur nyang jeuet tapeuleungkap bacut, gubernur seunambong Indonesia dipeuduek lamiet-lamiet di Aceh. Lheueh nyan bupati seunambong Indonesia dipeuduek ureuëng-ureuëng nyang siap jeuet keu lamiet di Aceh. Dan nyan DPRA, DPRK nyan pun kon DPRA partai, peue kheun, legislatif, peue kheun nyan, dewan Aceh Merdeka kon nyan, bèk salah Teungku ipeungeut droeneuh. Nyan legislatif Indonesia nyang peukong huköm Indonesia dipeuduek ureuëng-ureuëng nyang siap jeuet keu lamiet Aceh. Lamiet. Jadi nyoe harôh lôn peuteugah laju. Jadi, syedara-syedara lôn kru seumangat nyang ka beurgabong ngon malam nyoe, kemudian harôh neupaham di ureuëng droeneuh. Apabila nyoe hana talakukan geurakan-geurakan nyoe, maka di Aceh seumaken dimeueuforia. Maka oleh sebab nyan, meunyoe peureulée Aceh beudihargai dan disegani, jadi dua boh cara nyang harôh na bak jiwa bansa Aceh. Meurasa meumiliki Aceh, bahwa nyan Aceh ata geutanyoe, kon ata gob. Nyan beuna. Nyang keudua, geutanyoe beutateupeue droe teuh bahwa geutanyoe nyoe saboh bansa nyang na lam seujarah adalah saboh bansa nyang beuneugara, saboh neugara. Kon bansa di miyueb neugara gob. Nyan dua boh hai mantong. Jadi, meunyoe uroe nyoe hana lé meurasa neumiliki tanoh ie droeneuh, ka jeuet keu peunonton, nyoe lagée nyoe. Peue-peue nyang gob peugah, jak mita-mita kupi tok. Jak preh-preh PJ, jak preh-preh, teumé kupi, teumé péng bacut. Nyan nyang na. Seumeuntara tanoh ie geutanyoe, sumber alam geutanyoe, ék tapeugöt nanggroe Indonesia meudua boh teuk. Apabila jeuet taangkat sumber alam oleh droe teuh. Nyan ban kaya tanoh ie nyang geutitip oleh Allah. Tapi peue nyang teujadi uroe nyoe? Walaupun ka lheueh tapeugah-peugah, walaupun ureuëng droe ka teupeue, tapi peureulée tapeugoe, peureulée tapeutamong lom. Payah jeuet keu nanggroe, payah jeuet keu bansa imigran nyoe. Tajak u nanggroe Malaysia, kiban naseb di Malaysia. Payah plueng-plueng lam keubun sawét gob. Payah tajak mita raseuki bak nanggroe nyang barokon geutanyoe bi bu awaknyan. Payah geutanyoe jak mita raseuki sinan. Nyan harôh neupaham. Meunan cit geutanyoe nyang na di Aceh uroe nyoe, ka jeuet keu buya krueng, buya tahe. Geutanyoe keuti-keuti reukueng. Ka jeuet jak preh-preh saka sikilo. Ka jeuet jak preh-preh sie sikilo. Ka jeuet keu bansa meugadée. Nyoe nyang teujadi. Nyoe beungéh watée lôn peugah. Tapi keunyataan nyoe nyang lôn peugah, bék neupeubeungéh droe. Nyoe keunyataan, syedara-syedara lôn mandum. Kareuna pakon? Kareuna geutanyoe hana meurasa lé bahwa nyang po Aceh nyan droe teuh. Geutanyoe lôn tuan nyang po. Maka, peue geupeugah lé wali? Kareuna geutanyoe nyoe ka lagée keubeue, ka lagée kaméng, ka lagée iték yup rumoh gob. Ha? Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Hana tateupeue lé droe teuh. Kareuna pakon? Ka isak ie lam ulée nyang gleh, isak ie din. Ha, apa lagi? Maka teujadi MoU Helsinki nyoe lôn peugah saboh kondisi terburuk, hana lé peurlawanan bansa Aceh. Kareuna pakon? Kareuna panglima nyang gagah barokon ka jeuet sibagai panglima pramuka, ka ipeujatoh maruah. Ka jeuet keu sibagai lakmit gob nyang barokon tapeugah hareuem teurimong peurintah daripada bansa laén. Hai meutoh meunyoe kon ngon bansa droe kon han jeuet. Nyoe inoe ka jeuet. Seumah, kon lé seumah. Ie nyan ijieb. Nyan uroe nyoe teujadi. Lheueh nyan peugah lom hareuem seumah mirah putéh. Si Muzakir Manaf ka peugah pernyataan, "Berdasarkan ini, berdasarkan itu, kita bersatu dalam NKRI." Nyan kali peugah dulu sabe-sabe. Nyan barokon meunyoe na ureuëng peugah meunan, rumoh-rumoh payah tateut. Tapi uroe nyoe peue nyang teujadi? Awaknyan uroe nyoe panglima nyang teut rumoh gob barokon, nyang yue teut rumoh gob tong bak jak nonton 17 Agustus, uroe nyoe awaknyan nyang meunari-nari di ateueh bahasa-bahasa nyan dum. Pakon han tatot udeb-udeb di awaknyan? Pakon? Nyoe nyang teujadi, syedara. Nyoe payah lôn peugah, lôn peuulang-ulang laju. Seumoga bansa Aceh nyoe beugadôh urat teumakot. Kareuna geutanyoe deumi tabela tanoh ie droe teuh. Nyoe nyang peureulée, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan. Jadi hana peue nak peugöt urat teumakot meunyoe geutanyoe meurasa Aceh nyoe Ata droe teuh, rumoh droe teuh. Hah? Ibarat inong droe teuh, payah talindungi. Tapi uroe nyoe meunyoe taanggap nyan inong ka inong bersama, inong gob cit, ka keuh lagée nyang hana lé yum teuh. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Nyoe ban ka karakter bansa Aceh uroe nyoe. Nyoe ban ka karakter bansa Aceh. Göt that weueh até, meureb-reb ie mata watée takalon. Nyoe dasar syedara-syedara lôn, lôn sabe-sabe lôn peugah, seumantong udeb lôn, hana pri-pri lôn sampaikan nyoe. Seumoga ulée nyang ka meucut-cut nyoe, ulée nyang ka itamong urat teumakot nyang ka meucut-cut nyoe beuteuhah keumbali. Nyoe harôh lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh. Maka oleh sebab nyan, keutika geutanyoe hana tarasa droe teuh bansa mulia, nyoe keu lagée nyoe. Bansa mulia nyan bansa beurani. Bansa hana pakai urat teumakot, nyan bansa mulia. Jadi, peue nyang teujadi di Aceh uroe nyoe, nyoe beungéh até kupeugah. Nyan ka jeuet keu bansa hina nyan. Meusidroe hana lé peurlawanan. Dalam segala bentuk, hana. Nyang pat meulawan lam TikTok, até meurumpok sama-sama bansa droe, nyan ka peugah ka, "Kée teuntra, kée pasukan nyoe, kée pasukan jih." Hana peue cuba angkée. Nyoe nyang teujadi ngon bansa droe. Nyan ban tanda-tanda bansa ka dicok hina di boh mulia. Maka di dalam pernyataan lôn lam poin padub bunoe, lam poin lhée. Peue lam poin lhée lôn peugah bunoe? Meminta bansa Aceh seluruh dunia untuk menghentikan segala bentuk narasi perpecahan dan kebencian sesama anak bangsa Aceh, dan meninggalkan aksi-aksi saling mengancam dalam medsos, serta meninggalkan pola-pola ortodoks dan pola-pola sempit. Nyoe ata poin lhée. Jadi, di sinoe keuh ka lôn kalon, lôn evaluasi, geutanyoe sempit that cara seumiké. Bacut-bacut, kafé Jawa, kafé ini, kafé itu. Sementara Aceh dijajah aju. Ha? Uroe nyoe geutanyoe harôh tapike luwah. Nyang peukong huköm Indonesia di Aceh kon Jawa. Nyang peukong huköm Indonesia na kheueh ureuëng lam geutiek wali dua. Ureuëng-ureuëng nyang geudidik wali nyan. Nyan kheueh nyang peukong huköm di Aceh uroe nyoe. Bék bacut-bacut huköm Jawa kafé. Uroe nyoe kon meunyangkot haba Islam nyang tapeugah haba nyoe. Nyoe meunyangkot deungon neugara nyang peureulée tapeujuangkan. Meunyoe ka tapeugah Aceh, meunyoe ka tapeugah neugara Aceh, nyan ka itamong Islam-Islam apabila neugara ka na singoh. Ha? Jadi, di dalam perjuangan Aceh Merdeka nyoe hana kebencian, hana benci suku gob, hana tapeubenci keu bansa gob. Uroe nyoe nyang tapeubenci adalah keu ureuëng nyang beurangkasoe jih, nyang peugagal perjuangan Aceh Merdeka. Nyan. Jadi, keu ureuëng jih, keu sistem jih. Kon keu ureuëng jih, keu sistem jih. Jadi, nyoe lôn buka bacut wawasan. Bacut-bacut kafé Jawa. Igak sinoe taat droe seumayang. Ya, awak nyoe gohlom teuntée galak ngon huköm nyoe cit. Tapi awak nyoe teupaksa udeb di dalam saboh neugara nyang meuhuköm Undang-Undang Dasar 90 dan Pancasila. Saban lagée kamoe tinggai di Australia, tameuhuköm deungon huköm sistem federal, huköm deungon sistem kafé di. Berarti geutanyoe kon kafé. Geutanyoe teutap agama Islam. Jadi nyoe harôh neupaham nyoe. Pakon lôn sampaikan nyoe, sayang that. Bacut-bacut, watée tapeugah, peue peugah perjuangan. Droe Jawa tinggai. Nyan ban, nyan bahasa, peue seubab ipeugét bahasa, nyan sengaja ipeupeucah bansa Aceh, ipeuseumpét ulée cara seumiké bansa Aceh, beuabéh watée tameupake-meupake gara-gara kheun-kheun lagée nyan. Nyan lôn evaluasi nyang membuat Aceh hana merdeka. Nyan salah satu. Bacut-bacut kafé Jawa, bacut-bacut kafé Pancasila. Nyan cara-cara geutanyoe tapeugét peurmusuhan deungon u mandum bansa teuh, teumasok yah teuh, teumasok ureuëng chik teuh, teumasok adoe teuh, teumasok mandum Abusyik teuh. Karena seulama DI-DI nyoe geuudeb ngon huköm Pancasila dan Undang Dasar 90, peu kheueh awaknyan kafé? Kon, syedara-syedara dua. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan bak ureuëng droe. Oh, meunyangkot geutanyoe hana tapiléh partai, geutanyoe hana tapiléh ini, hana tapiléh itu, nyan hak geutanyoe di dalam hidup geutanyoe sebagai bansa. Tapi, keutika geutanyoe sebagai bansa nyang tatinggai dalam Indonesia nyoe, nyan dihadapkan KTP, dihadapkan deungon secara aturan. Nyoe harôh lôn peupham bak ureuëng droeneuh. Pakon, bék sayang that bansa Aceh seumiké ortodok sabe. Ha? Ha, jadi geutanyoe hana tapiléh miseujih presiden, na teutap presiden. Meunyoe politik ka universal, ka itamong ulée secara luwah, payah tapiléh presiden nyan. Seumoga nyang tapiléh rhot keu presiden nyang cepat bubar Indonesia. Kon tapiléh presiden nyang kong lom Indonesia. Nyoe nyang harôh neupaham. Nyoe cara seumiké ka na intelektual, ka na universal, ka na peureulée peujuangan Aceh nyoe beumeurdeka. Ka na padub boh fase ka geutanyoe, ka na taseumiké seumpét, ka na taseumiké ortodok, nyoe ka lagée nyoe. Meunan troh bak ujong dikhianati, karena geutanyoe ka teujadi peurmusuhan. Bék tapeugah ngon bansa suku gob, ngon bansa droe tapeugah peurmusuhan. Bacut beda pandangan musoh laju. Akhé jih hana mampu tabeugeurak sapeue-sapeue lé, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang lôn sampaikan karena peue nyang teujadi uroe nyoe. Lheueh nyan di poin keupeuet. Jadi poin sa, poin keudua nyang meunyangkot di syèra dan tabateue bak tanggai 1 Mai. Poin keulhée, di sinoe meminta bansa Aceh seluruh dunia untuk menghentikan segala, poin keupeuet, meminta seluruh pemimpin yang sudah berdeklarasi. Ha, nyoe di poin keupeuet nyoe nyang meunyangkot ureuëng luwa nanggroe. Nyang ka geudeklarasi droe sebagai PM, sebagai tokoh-tokoh nyoe, tokoh jih dum kan, tapi hana geutem meusaboh. Pane na PM lam saboh neugara dua boh. Nyoe kon dipeukhém lé gob. Pakon hana malée peurasaan? Pakon han tameusaboh? Tacok saboh PM, nyang laén tacok Menhan, atau tacok dua presiden. Pakon han? Pakon dua boh inan? Nyoe nyang lôn peugah, bék sampai geutanyoe ipeukhém lé gob, bangai dianggap. Padahai bansa Aceh carông mandum, tapi bak até ka meunan, bak peuteun ego. Karena yang membuat kondisi Aceh hana merdeka, ego tinggi that tanyoe. Ego tinggi that. Dan bék na manoe agam laén. Nyan keuh uroe nyoe payah tapeugadôh peumikiran-peumikiran seumpét lagée nyan. Nyoe nyang na bak poin keulhée. Geutanyoe, meunyoe keu gob, barangkapeue asai tem peuék. Hah? Asai peuék ateueh bak putéh, barangkapeue jeuet. Lato-lato jeuet yue mat, nyan ban basa ureuëng Aceh. Tapi meunyoe hana ipeuék sabe-sabe, hah? Peue basa jih? Bu leubeh hana peutaba, jok kasé. Nyan basa jih. Nyan cara-cara seumiké ortodok. Nyan cara-cara seumiké nyang ka lewat. Ka habéh masa. Nyan masa indatu tanyoe jeuet. Ha, masa hana pakai HP. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh mandum, syedara-syedara lôn. Jadi, lôn lakée meuáh keu ureuëng nyang gohlom jeuet lôn peutamong, karena nyoe lôn sampaikan dilée arti daripada, maksud daripada poin-poin nyang lôn sampaikan nam boh nyoe. Jadi, ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe nyoe, seumoga beusaboh keumando lah, beutamong lam sistem neugara. Berarti bék meupeugöt-peugöt keudroe. Oh, hana tem meunan cit. Han tem peugöt lam sistem neugara. Berarti minimal beujeuet keu underboh sistem neugara watée peugöt lé gob. Jadi tanyoe meunyoe tapeugah untuk peujuangan Aceh Merdeka, berarti tameugöt-göt lah. Pakon meusama keudroe-droe han tameugöt-göt? Nyoe jeuet keu lagée nyang ka lheueh lôn peugah, bék sampai, bék kon ka lôn kheun ka, bék sampai lagée bieng di bawah ubée nyang ramé that dong ikeue ubée, akhé jih hanjeuet lé tamong. Hanjeuet lé tamong ureuëng laén. Nyoe poin peuet. Dan nyang poin limong, saya atas nama Presiden Aceh, peue kheun, nyoe nyang meunyangkot hana taakui. Nyang talimong, hana lôn baca lé mandum. Nyoe Malik Muzakir Manaf nyan hana akui nyoe, kon wali nanggroe nyan. Kon wali dari perjuangan, nyan wali menyerah, wali pengkhianatan dan wakil nyang ka lheueh lôn sampaikan cut bunoe. Karena nyan saboh pengkhianatan nyang paleng rayeuk sejak na Aceh. Nyoe peureulée talakée tanggung jaweueb. Nyoe maka tatuléh bak poin nyoe. Dan nyang keunam, meunan cit meunyangkot nyang nam bunoe pakon tapeugah Doktor Husaini Hasan. Nyan gobnyan salah sidroe tokoh perjuangan nyang na di dalam kabinet wali, nyang difitnah, nyang dikhianati, nyang disingkirkan oleh Peureute Malik dan rakan-rakan. Ternyata Allah geupeuleumah ureuëng-ureuëng nyang dipeugah baroekon, difitnah baroekon, ditimbak ureuëng-ureuëng nyan dum nyang ka syahid, ternyata kon ureuëng nyan nyang khianati perjuangan. Nyoe bukti takalon nyata. Tapi nyang khianati perjuangan toh Peureute Malik dan rakan-rakan, Doktor Jeni dan rakan-rakan. Nyan nyang khianati, kon dari Doktor Husaini Hasan. Maka tahôi sosok tokoh tuha 76 nyang harus tayue pimpin keumbali Aceh, seumoga pakon bék karu bak poin keupeuet bunoe. Bak poin keulimong bunoe. Bék mandum nyang peugöt-peugöt deklarasi, akhé jih ka 18 thon hana beugerak sapeue. Karena hana ureuëng tuha nyang beutôi-beutôi na dalam seujarah nyan. Lam seujarah sistem neugara, kana ureuëng nyang mampu, nyang carông, nyang ka senior, maka taseurahkan bak gobnyan. Masalah singoh soe gobnyan keumbali jadi presiden, jadi wali neugara, nyan teuseurah. Lôn hana lôn campu urusan nyan. Nyang lôn peugah nyoe beurdasarkan pandangan dan pikeran geutanyoe nyang na di dalam DCRA. Nyoe statement pribadi, nyoe statement dari DCRA sebagai ureuëng nyang mengisi kekosongan di Aceh. Jroh, nyoe ka selesai, jeuet lôn peutamong ureuëng-ureuëng droeneuh nyang ka lakée. Sofian, Khalid Munawar. Khalid Al Munawar. Nyang ka lôn teurimong, nyang ka lôn kueh nyoe, nyoe su nyang ka kureueng paih, ka lôn kueh nyan, tapi sabe han jeuet neutamong droeneuh Teungku Khalid. Pakon meunan? Habéh han jeuet neutamong droeneuh. Pakon lôn teurimong hana neutamong. Lheueh lôn teurimong, neuteurimong lom, lheueh lôn hana muphom ngon jih. Lôn ka lôn teurimong droeneuh. Tapi lheueh lôn lakée tamong, peue lom neutegon, nyoe hana muphom. Bah tamong lé ureuëng laén nyang muphom lé. Nyang lakée tamong ilôn, nyang hana lakée tamong, hana lôn tamong. Jadi meunan droeneuh lakée tamong, lôn tegon tamong. Nyang kheun ka piôh haba lôn kan, tapi hana meudalée. Nyang penting haba pernyataan ka lôn peugah. Soe nyang tamong silakan, lôn saba, lôn preh. Jadi, tidak ada jawaban dari tamu. Jadi, kiban cara man. Payah tamong ureuëng nyang muphom tu neubi thée that. Nyoe Sofian. Nyan Sofian lôn teurimong cit. Menolak cit, Sofian menolak cit. Nah, ya, nyang laén soe? Jadi, meunyoe ka lagée nyan, na lôn Teungku Syeki, Muhammad Fadil. Khalid Al Munawar lanjut. Nah, jadi nyang kira-kira hana sopan, Sofian, lôn apayan saré. Pakon hana, lôn ka lôn teurimong apayan. Ka lôn teurimong meunoe, tapi ureuëng droe hana neucok lé, hana lôn dukon. Göt apayan, anggota tetap, Ardah Aceh, awai dipoh maté soe nyang peukong partai. Uroe nyoe lheueh ipoh gob droe jih nyang peukong partai. Beutôi that Teungku Ardah Aceh. Nyan nyang keuh teujadi uroe nyoe. Jadi, maka jih uroe nyoe geutanyoe bansa Aceh nyang independen nyoe beugerak lalu peugah lhée boh cara atau dua boh cara nyang meuikat. Nyang saboh cara non kekerasan revolusi, nyoe ék tagom droe teuh mandum nyan, nyan ka merdeka. Nyang saboh teuk ya cara pertahanan. Mana nyang tapeugah uroe nyoe pertahanan, peue nyang ka na pertahanan, persiapan pertahanan ka 18 thon. Soe nyang na peutam keutum? Hana. Hana kan? Nyang na keutam keutum lam TikTok. Nyang na. Lakée timimbak, lakée nyan na. Maka geutanyoe hana takeudepankan nyan kon cara DCRA. Karena nyoe adalah mengisi kekosongan. Oh, ureuëng droeneuh na cara laén tamtum, ya aju. Peue meunalée? Nyan kama cara cit. Ha, dan nyang sangat penting, na kheueh ureuëng nyang sambot di luwa nanggroe, nyang kheun diplomasi. Maka di poin 6 bunoe, lôn meuhôi ASNLF. Semoga geucok langkah-langkah penyelamatan, peue kheun Aceh Merdeka nyang ka faaliat nyoe, bék sekedar lagée nyang kana-kana, beuna meuningkat, sipeugöt sistem negara atau kiban pemerintahan beuna peningkatan. Lheueh nyan aksi, aksi dalam nanggroe. Kiban cara beu-ék cit taserukan aksi dalam nanggroe nyoe, beu ka hana ideungoe Teungku Syeki, berarti ideungoe ureuëng laén umpama jih. Nyoe beuna. Ha, nyan meunyoe nyoe kana, insya Allah. Ha, berarti peureulée na dukungan internasional. Berarti lakée negara-negara, lagée Papua, lakée beudé bak Australia, lakée dukungan, dipeutrön. Ya, ka jeuet tadukong nyoe. Tabloe beudé keudroe, talakée beudé, tateulimbak saboh, dia tameurampok. Nyoe nyang teujadi. uroe nyoe. Nyoe bék lé, nyoe pola-pola lama keuh. Jadi meunyoe kana dukungan internasional, meunyoe kana beutôi-beutôi geutanyoe uroe nyoe diakui perjuangan tanyoe nyoe, suara rakyat ka tapeugah lom tentang perjuangan Aceh Merdeka, nyan baru ketika kana saboh negara yang memerintahkan atau sistem atau peraturannya atau kebijakannya untuk didukung nanggroe tanyoe, nyan ka jeuet tameu'en. Bék sampai lôn sayang that, bék bacut-bacut toh beudé kamoe prang, lé tajok beudé ho neuba, na meurampok. Jadi meunyoe nak mita rezeki lewat beudé, mita keudroe. Toh hana peue, toh hana darat. Bék neulakée bak tanyoe. Nyang bék neulakée neujok prang bak lôn, lôn ka tuha kiban kamoe prang. Nyoe prang sinyoe hana menggunakan korban. Nyoe prang. Karena na cara untuk jeuet tasampaikan tentang hak kemerdekaan. Nyan sabe dua. Cuman di lôn, lôn peugét, bék cara sempit, berarti sesuai dengan udeb lam Aceh. Meunyoe ureuëng droe luwa nanggroe, ureuëng kapeue jeuet, hana meudalée. Ha? Neupeugah haba ureuëng kapeue jeuet. Di ateueh langét jeuet neupeugah haba, hana meudalée. Hana meudalée. Karena hana meusambong ngon huköm Indonesia inoe. Hana itupat rumoh li polisi inoe. Hana itupat rumoh li teuntra inoe. Hana itupat rumoh oleh ureuëng laén inoe. Karena droe luwa nanggroe hai ijak. Meunyoe kamoe meupeugah haba untuk bertabrakan dengan nyang haba tapeugah, buet gohlom na, habéh tu. Tapi meunyoe kana buet, nyan beurangkapeue akan jeuet tapeugah. Nyoe keuh cara. Ha, jadi nyoe nyang peureulée lôn sampaikan, nyoe cara desera. Oh, cara ureuëng droe. Ya, nyang penting tujuan meutamong keunan. Ha, nyang meutamong keunan. Jadi meunan syedara-syedara lôn, lôn hana bermaksud ketika beda pendapat ureuëng droe, keu ureuëng droe nyang lôn kecam hantom. Ureuëng nyang hana, nyang ka jeulaih-jeulaih pengkhianat hana lôn kecam, kecuali Malik dan Muzakir Manaf. Nyan tok dua droe. Nyan ban cara taseumiké. Karena tinggai lam nanggroe, kecuali ureuëng droe singoh. Tamtum, tamtum. Ha kan? Plueng di lam glé. Ha, singoh ka beugerak, hana meudalée. Maka lôn peugah, bék lé tamuprang model jameun. Timbak plueng lam glé, ka ikab jamok, ka ikab lé ureuëng. Kiban cara beuet jeuet tamuprang lam kota, na cara. Nyan jih baru geutanyoe kana peuningkatan. Ha, tapi meunyoe nyan gohlom na, bék dilée teungku keumah neuh. Nyan nyang lôn maksud. Nyan, tapi nyan kon pandangan lôn. Nyan peundapat lôn. Oh, neudeungoe hana neudeungoe, nyan hak ureuëng droe. Tapi nyang jeulaih, 18 thon ka. Pri tek tok. Neusiôn bulée sasoe na rhot. Nyang rhot, teukeujot-keujot lam TikTok. Nyan nyang na, nyang ka kui nyan. Di peunjajah, pri tek tok. Di peungkhianat, siôn bulée hana rhot. Nyoe nyang teujadi. Kon lôn hana setuju. Nyan hak ureuëng droe. Asai bék bacut-bacut toh beudé. Keupeue beudé? Na meurampok. Nyan mita keudroe. Risiko cok keudroe. Hana larang, nyan hak mantong ureuëng beupikir. Maka lôn peugah, hana lôn peugét peurmusohan. Bék ngon nyoe hana jeuet tapeugét, ngon jéh jeuet. U mandum hana jeuet tapeugét peurmusohan. Yang sangat penting geutanyoe bergerak di dalam ideologi Aceh Merdeka, beuék tatarek u mandum ureuëng, beujeuet dua boh keukuatan. Peue keukuatan? Keukuatan revolusi non-violent, keukuatan pertahanan lewat sistem negara, lewat diplomasi, lewat ini, lewat itu, nyoe beuna cara. Karena geutanyoe nyang teujadi di Aceh uroe nyoe, nyoe mandum berjalan sistem Indonesia. Keuchik Indonesia, nyan yah ma teuh. Ha? Na peureulée lampôh 20 pih jak bak Indonesia. Bék saboh sisi tanyoe hana tarasakan nyan. Ha, jadi nyoe peureulée lôn peugah, pakon, seumoga beuluwah cara seumike bacut. Ha, göt Ahmad Fadil. Teungku Muhammad Fadil. Nyoe watée bacut teuk Teungku Muhammad Fadil. Silakan. Teungku Muhammad Fadil, hana leumah wajah. Halo, Teungku Muhammad. Muhammad Fadil. Palôn Teungku Syaki. Ah, good. Sehat. Hana leumah wajah ko. Alhamdulillah sehat. Teungku Syaki na balong tu na. Iwan? Puna sehat, Teungku. Puna sehat, ya. Sehat, sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah, neubri umu panyang lé Allah, ha? Kiban na pendapat dan tamong lam diskusi siaran langsung, peue na pesan, peue na ingin disampaikan, silakan. Nyoe pesan nyang untuk kamoe Teungku Syaki, ayo nyang mengenai droe baik geutanyoe dari bansa Aceh maupun nabjih, iban tapeugah beumeuhasé nyoe. Jroh, jroh Teungku Fadil. Peue na laén lom? Nyang keunyan bak lôn gai peusan Teungku Syaki, laén hana. Jroh Teungku Muhammad Fadil, kru seumangat keu ureuëng droeneuh di wilayah droeneuh mandum lôn peujamak bahwa geutanyoe ka lheueh lôn peugah, nyoe di Aceh uroe nyoe, geutanyoe nyoe hana lé peurlawanan sapeue. Sementara Aceh ka ijajah setelah MoU Helsinki nyoe ka itamong nyoe di dalam NKRI lagée soe. Sementara ureuëng-ureuëng nyang peukong huköm NKRI nyan, ureuëng-ureuëng nyang seulama nyoe na kheueh di dalam sistem peujuangan Aceh Merdeka. Na kheueh panglima-panglima nyang beurangkong sebagai panglima prang Aceh Merdeka. Kemudian geutanyoe bansa Aceh mantong tajak ikot ureuëng-ureuëng nyang ka mengkhianati peujuangan dan hana lé tagerakkan peujuangan deungon cara-cara nyang na di dalam peue nyang seulama nyoe na. Maka oleh lôn, karena nyoe keukosongan lôn kalon, lôn pakat mandum bansa Aceh beugeurak lom. Dua boh cara beugeurak. Cara revolusi, keukuatan rakyat, dan cara peurtahanan. Berarti nyang pernah Wali lakukan. Jadi dua-dua boh nyoe uroe nyoe, toh nyang jeuet tacok dilée nyang hana rayeuk resiko. Berarti revolusi. Nyoe nyang lôn fokus lewat di CRA. Pakon kemudian mandum bansa Aceh uroe nyoe gohlom hana lé keusadaran untuk bergerak bersama-sama. Bék lé jeuet geutanyoe sebagai ureuëng peunonton gob, ureuëng tamong inan. Meueuforia, meucuca gob inan, geutanyoe ka jeuet keutok-keutok rukung. Beurada meucok segala macam. Ka jeuet keutok-keutok rukung. Nyang dipeuseunang, nyang keu ureuëng-ureuëng nyang padub droe. Nyoe keuh faktor bansa Aceh uroe nyoe ka tahe gante, karena nyang peukong huköm Indonesia di Aceh na kheueh nyang beurangkong panglima. Nyan nyang jeuet keu masalah uroe nyoe, akhé jih tahe gante ureuëng. Meukaleueng awaknyan, meunan cit. Uroe nyoe ureuëng di luwa nanggroe. Ureuëng di luwa nanggroe ka geupeugah droe pang PM nyoe, PM jih, pemimpin nyoe, pemimpin jih, sesama nyoe hana meugot. Nyoe meukaleueng cit lom. Jadi nyoe keuh persoalan Aceh uroe nyoe nyang jeuet taselesaikan keuh lewat revolusi rakyat ilée. Tapeusaboh ureuëng nyan, maka teubiet nam boh poin bunoe nyang lôn sampaikan. Nam boh poin nyang lôn sampaikan bahwa uroe nyoe untuk talanjutkan perjuangan nyoe, maka ureuëng luwa nanggroe beumeusaboh, ureuëng dalam nanggroe pun beumeusaboh, tapi bék na dalam bentuk-bentuk permusuhan, bék na bentuk-bentuk kebencian. Tapi geutanyoe, kiban cara jalur nyoe beujeuet tajalankan, Aceh nyoe beukeumbali di dalam posisi perjuangan Aceh Merdeka. Lagée nyang mantong, nyoe ka poh 10 Teungku, ka sijeuem, lôn sampaikan nyang sangat penting di sinoe di dalam haba lôn malam nyoe, bahwa di Pidie nyoe hana jadeh tajalan, tapeugöt aksi bak tanggai 1. Meunan Teungku Fadil. Peue na haba laén, jeuet cara neutôb, peue jeuet neupeugah? Hana, Teungku, hana, hana. Oke, hana, mudah-mudahan. Lagée nyan, ha, lanjut. Mudah-mudahan Teungku beuseulamat iman, teuh watée meuninggai nyan lagée Teungku peusan maklum. Jroh, jroh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Göt Teungku Sofian, tarangkul Banda Aceh deungon keumuliaan. Nyan nyang penting. Jadi, kon berarti enteuk watèe lôn peugah bèk na keubencian, tajak dukong nyoe, tadukong jih kon. Tajak sajan po nyoe, sajan po jih kon. Di gob ijak, ijak aju, tapi geutanyoe beu ék tatarék ureueng nyan untuk bersama geutanyoe, nyan maksud jih. Kon tapeubeutôi nyang salah. Nyang salah, tetap nyan hanjeuet tapeubeutôi. Berarti berdasarkan ideologi Aceh Merdeka, nyang peukong partai nyan salah. Ha, jadi nyang peukong hukum Pancasila nyan salah, nyan menurut partai. Tapi nyang terjadi uroe nyoe, bansa Aceh uroe nyoe hana peunggerakan lagèe masa Teungku Lah. Maka di gob hana ituho jak, nyoe nyang tamaksud. Jadi bèk salah paham watèe lôn sampaikan nyoe. Di gob hana ituho jak. Ikeuneuk jak bak noe ikaru di luwa nanggroe, le that PM. Ha? Ikeuneuk jak bak daerah gohlom na keukuatan dianggap umpama jih. Hana ituho jak. Namun, dengan pendekatan-pendekatan nyoe, semoga DCRA nyoe keu jeuet keu rumoh seumpat tameusaboh bansa Aceh. Pakon hana meuho jak? Na, nyoe dinoe tapreh keusadaran. Ha, ban hana keusadaran kiban cit, ya mita cara. Kiban cara. Berarti bèk lé tapiléh partai, bèk lé tapiléh nyoe, bèk lé tapiléh jéh. Akhé awak jih hanya paih ba kursi dari rumoh, jak duek bak ikeue leuen rumoh. Ha, ka jeuet keu ureueng pungo. Singoh ka hana lé galak keu partai nyan. Cuman geutanyoe hana peureulèe tateumeunak. Geukheun nyan keubencian. Hana peureulèe bèk sampai hanjeuet tajép kupi ngon awaknyan. Nyan nyang lôn maksud. Bèk enteuk salah pengertian. Jadi, geutanyoe nyoe nyang lôn maksud bèk taciptakan keubencian. Oh, masalah awak nyang teungoh ijak bak partai, bah ijak laju. Cuma geutanyoe takampanye laju bèk piléh nyan. Geutanyoe takampanye laju. Cuma geutanyoe hana tapeugöt keubencian. Miseue jih meunoe, na sidroe teungku sinoe, anggaplah Teungku Sofian. Gobnyan dalam partai. Nyoe lakèe meu'ah, nyoe kon ureueng lam partai. Nyoe contoh. Lheueh nyan mupok lôn sinan di Sigli. Meunan mupok ureueng partai nyan, oh, jak keudéh lam tu, hanjeuet meunan. Ha, karena tetap nyoe beuna interaksi, beuna komunikasi. Nyan nyang lôn maksud. Cuma masalah singoh watèe ka pisah mupok nyan, até nyang lakèe dukong nyan bèk piléh. Peue tapiléh nyan? Beukeumah mandum. Beupayah ba kursi dari rumoh iduek inan. Jadi nyoe kon mandum, meunyoe rakyat ka na keusadaran, ha? Teuntèe na partai ka na rakyat. Dipiléh awaknyan DPRA, DPRK, ka na péng biasalah gob. Nyan tu bèk kira rakyat tok. Na ka na péng nyan. Ha, nyan jeuet dibloe-bloe suara tu kan. Jadi bèk salah-salah, bèk kira rakyat tok. Plus rakyat. Ha, maka bèk ban hai tatarék rakyat geutanyoe, igoe ipéng ngon péng. Nyoe muphom. Nyoe politik Indonesia. Bèk neukira saban di luwa nanggroe. Hana payah jak bak TPS. Jeuet tapiléh keudroe di rumoh. Ha? Ureueng ka terdata mandum. Jadi, geutanyoe bèk pike sempit. Jadi, tapike meunurot keuadaan peue nyang teujadi di Aceh. Geutanyoe masalah tabi peunerangan, tabi peunerangan laju. Bèk na istilah takheun lé keu gob kafé Jawa, kafé ini, kafé itu. Hanjeuet meunan. Karena Aceh, apa kheun, syurga dan neraka nyan kon geupeuruntoh keu ureueng Aceh tok, keu ureueng-ureueng nyang beriman man seluruh dunia, geuciptakan bersuku-suku dan berbangsa-bangsa. Ha, jadi bèk geutanyoe jeuet tatinggai bak nanggroe kafé. Peue keuh watèe kheun keudroe nyang tinggai keu nanggroe kafé? Peue ureueng droeneuh ka kafé? Hanjeuet siunan. Jadi bèk sampai geutanyoe takalon gob mantong droe dan takalon. Hana takalon kiban kondisi nyang teujadi nyang meubuat ureueng lagèe nyoe. Jadi nyoe keuh nyang lôn peugah, pike beuluwah. Pike beuluwah. Jadi nyoe lôn ka lôn evaluasi. Awai ortodoks cit lôn. Gob that teuga cit. Akhé jih, sapeue pilihan jalan? Nyoe nyang peureulèe lôn sampaikan bak ureueng droe. Jadi, nyang penting revolusi bergerak, mita cara. Tapi kon deungon cara tapeugöt permusuhan dan kebencian. Nyan lôn ulang. Geutanyoe kampanye laju tentang gerakan revolusi. Deungon na singoh Keumando nyan lôn peugah, keumando i luwa nanggroe, jadi kana presiden, kana wali negara. Otomatis kana PM, kana Menhan, kana panglima. Nyan ka laén lom cerita Teungku. Meunyoe kana tamtum nyan ka laén lom cerita. Mungkin lôn hana kupeugah lé meunoe. Pasti lôn robah lom cara. Nyoe nyang lôn peugah universal, beuluwah cara seumiké. Bèk bacut-bacut kafé Jawa. Nyang peukong huköm Indonesia di Aceh kon Jawa tok. Na Padang, na Jawa, na Batak, malah meunyoe di Aceh cuma ureueng Aceh undum. Pakon tapeugah keu gob kafé Jawa? Ha? Nyoe nyang lôn maksud, karena di gob pun di sinoe jima habéh-habéh lam Islam. Masalah gob tinggai lam negara Indonesia, geutanyoe tinggai negara Indonesia cit. Ha, jadi meunan saudara, watèe gob hana bantu beungèh di, watèe dia tapeubenci keu gob, kiban bantu. Sedangkan lam sejarah geutanyoe, nyang bantu tanyoe mandum suku bangsa, terutama kafé Australia, lôn pernah bantu. Pernah teumpat tinggai lôn di Australia. Peu kheueh tapeugah göt awaknyan? Kon masalah göt awaknyan. Peu kheueh hana göt ureueng Islam? Kon tapeugah ureueng Islam hana göt. Nyoe nyang tapeugah dibantu lé awaknyan. Jadi bèk ortodok. Dan nyang watèe tamita anak beudé, anak-anak itu, anak senjata itu, awaknyoe cit jok dibantu. Nyang kadang-kadang kon ureueng dari ureueng Aceh. Nyoe nyang lôn sampaikan bak ulôn, seumoga pakon bèk taciptakan permusuhan sepanjang masa, karena lôn kalon berdasarkan evaluasi yang membuat Aceh hana merdeka, nyoe deungoe. Karena geutanyoe terlalu fanatik buta. Kon hana fanatik, meunyoe kheun buta, nyan hana leumah sapeue. Ha? Fanatik jeuet, bèk teusalah lom. Bèk terlalu fanatik buta. Ternyata di dalam fase nyang gagal nyoe, geutanyoe terlalu fanatik buta. Nyan saboh nyang membuat gagal Aceh. Toh tanda fanatik, bacut-bacut musoh tanyoe Jawa. Bacut-bacut dah kafé ga, kafé gob, nyan kheun fanatik. Ban hana saban lagèe geutanyoe, ka gob kafé. Nyoe kheueh nyang membuat geutanyoe adalah gohlom Aceh merdeka. Nyang keudua peue? Nyang keudua nyang membuat geutanyoe hana merdeka, bèk na manok agam laén. Ban ka tampil ureueng laén di banjara, ha meunoe, ha meudéh, ha meunoe, ha meudéh. Nyan nyang teujadi. Jadi, mandum bèk tadukong, bèk tapeuphèb, malah tatimbak maté. Nyoe nyang membuat Aceh. Arti jih, geutanyoe sabe-sabe konflik internal. Bacut salah bak tapeugah, nyan nyang salah bacut nyan ipeuraya lagoena. Tujuan jih, seumoga beureuet tanyoe. Beuphèb lom, bèk na lé ureueng dukong. Padahai, meunyoe ramé ureueng dukong, keupeuntengan nasional Aceh cit. Tapi dimita cara. Bacut salah bak tapeugah, nyan hana lé komunikasi. Nyan kheueh nyang membuat uroe nyoe geutanyoe hana merdeka. Nyoe mat. Nyoe hasil evaluasi. Bisa saja nyang lôn peugah salah. Ureueng droen peugah beutôi. Nyan cara pike keu universal. Oh, kadang-kadang droen beutôi, silakan, asai beutôi, jalan. Hana peusalah. Tapi nyang peureulèe tapeugah, nyoe meunurot pandangan dan peundapat lôn, nyoe nyang teujadi. Nyang keulhèe peue? Nyang keulhèe geutanyoe nyang membuat Aceh uroe nyoe jeuet keu lagèe nyoe rupa, karena hana penguasaan teuh, hana pengontrolan teuh, hana le ureueng-ureueng nyang bisa talibatkan di dalam perjuangan nyoe. Sempit geutanyoe. Jadi, harôh ureueng lam ureueng nyan padub droe. Jadi, hanjeuet lahé organisasi-organisasi laén. Hana takui dia. Ban lahé ureueng hana takui dia. Padahai deungon ramé geutanyoe, berarti na keukuatan pengawasan, na keukuatan kontrol. Peue nyang teujadi baroe? Ban ka hana keukuatan kontrol nyang na Peuti Malik, Muzakir Manaf padub droe, langsong dimenyerah, langsong hana soe teuga. Ka keujeuet lagèe nyoe. Karena pakon? Nyang laén itanyong pat droe watèe kamoe muprang. Nyan itanyong. Lheueh nyan itanyong lom peue? Peue na surat angkèe wali? Nyan itanyong bak tanyoe. Akhé jih, sang-sang nyang na surat angkèe wali kheueh nyang jeuet sebagai ureueng nyang berjuang di Aceh. Nyan ban dipeusempit. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Maka uroe nyoe, DCRA akan bergerak dengan pola modern. DCRA akan bergerak dengan cara-cara luwah. Hana menciptakan pemusuhan. Nyoe DCRA, bèk teusalah lom. Oh, meuseuti nyang laén bergerak cara kiban. Ya, hana meudaleh. Ha, maka oleh sebab nyan kheueh, nyang peureulèe lôn sampaikan bak ureueng droen mandum, walaupun beda-beda, penting beuna komunikasi. Beuna saling menghargai, beuna taboh. Nyoe nyang sangat jempol, syedara-syedara. Ha, jadi oleh sebab nyan, lam poin 6, bunoe na lôn hôi Doktor Husaini Hasan beujeuet keu sebagai tokoh panutan, tokoh peusaboh bansa. Karena nyan salah sidroe ureuëng tuha nyang mantong udeb. Nyan lôn hôi. Nyan tu salah pengertian. Masalah singoh kiban-kiban nyan urusan nyan. Nyang keudua, lôn hôi ASRF. Pakon lôn hôi ASRF? Karena nyan adalah saboh organisasi pembebasan Aceh Merdeka di luwa nanggroe nyang aktif sabe-sabe. Lôn hôi, karena nyoe keuh ureuëng nyang beutôi-beutôi geumeuglong ateueh peujuangan cara ureuëng nyang di luwa nanggroe. Cara ureuëng nyang di luwa nanggroe dan na cit teusambong di dalam nanggroe. Pakon nyang laén hana na cit lôn hôi. Lôn hôi Yusra Habib, nyan lôn kalon nyan ateueh nama sektoral keuh. Kon berdasarkan ateueh nama payong hukum organisasi Aceh Merdeka. Nyang geupeugöt keudroe, peugöt laén, göt, hana masalah. Geupeugöt keudroe laén hana meudaleh. Tapi beuna aksi, beuna geurakan. Lheueh nyan Yusra Habib, Gurèe Rahman, nyang meunan cit, gobnyan geupeugöt keudroe, ingin geupeuntuk keudroe, hana meudaleh, hana meudaleh. Tapi beumeusambong ngon ureuëng nyang sama-sama peugöt keudroe. Meunan cit, Musa Natiro nyang geupeugöt keudroe, geupeugöt keudroe. Ha, jadi ureuëng nyang geupeugöt-peugöt keudroe nyoe beumeusambong. Ha, jadi ban ka tapeugöt-peugöt keudroe teuh, beuna tamusyawarah, beuna tamupakat, lahé-lah saboh sistem negara peue nyang meusangkot deungon organisasi nyang lagée wali peugöt ASRF. Nyan lôn sampaikan secara terang benderang dan secara terbuka. Peue benci that keuh? Hana benci lôn peugah. Nyang jeuet keu masalah uroe nyoe dua boh PM. Dua boh PM ipeukhém lé gob. Hana struktur negara di dunia nyoe dua boh PM. Mungkin wakil PM kadang-kadang hom nyoe na. Tapi meunyoe dua boh PM hana. Dua boh presiden hana. Dua boh wali negara hana. Hana. Hana, ipeukhém lé gob. Nyoe keuh nyang rancu keuh. Nyoe keuh nyang membuat geutanyoe ureuëng han ék tabeugeurak. Na alasan ureuëng lam nanggroe. Peue neupeugah Teungku Syeki kamoe han tem saboh. Kiban tameusaboh ho tajak lé nyan. Sedangkan di luwa nanggroe ka PM dua boh. Ka po jih po nyoe, ka po nyoe po jih. Nyoe nyang teujadi. Jadi, seb alasan. Hana pat tameudawa. Seb alasan. Jadi, nyoe nyang teujadi. Maka oleh sebab nyan, nam boh poin nyang lôn sampaikan nyan na lôn kirém bak media. Na lôn kirém bak Facebook, jeuet mengikuti. Nyoe ada kebijakan DCRA. Ilôn jeuet neupeugöt, ata lôn peugöt, lôn isi kekosongan, tapi di lôn siap lôn kerja sama. Tiep uroe Tuhan lôn peugah, lôn siap lôn kerja sama. Na beda. Lôn tampil tiep saat lewat WA, lewat Facebook, lewat siap. Arti jih lôn siap kerja sama. Beda kan? Di awaknyan diblok WA geutanyoe. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara. Nyoe payah lôn peugah. Nyoe payah lôn peugah laju. Seumoga, subhanallah, deungon lôn peugah nyoe beujeuet keu ubat. Memang ubat nyoe hana mamèh, Teungku. Phét. Watèe neudeungoe, watèe neujieb, phét. Nyoe tujuan jih beujeuet keu ubat. Karena uroe nyoe peunyakét uroe nyoe na dua boh nyang paleng rayeuk nyang membuat 18 thon hana beugerak lé. Nyoe lôn peugah peunyakét. Pat peunyakét jih lom? Peunyakét jih, pengkhianat merajalela di Aceh hana ipeureuet bulèe u siueng. Meukaleueng awaknyan, nyan panglima-panglima nyan. Hana soe peureuet bulèe. Nyan peunyakét paleng rayeuk. Nyan ibarat jih bieng di babah bubèe uroe nyoe. Nyoe teujadi. Nyoe neuulang. Ka panyang-panyang iba cuti haid. Nyang saboh teuk, toh peunyakét, ureueng di luwa nanggroe. Nyan peunyakét di ateueh peunyakét ureueng nyang na lam nanggroe nyang ka jeulaih-jeulaih mengkhianati nyan. Meunyoe awaknyan teuh takalon, pakai bajèe pramuka, ka icok gaji, ha, ka na jabatan, ka na deuh partai, deuh takalon. Tapi mantong jeuet keu peunyakét, karena dipeuhim meunoe, ipeumuhim di. Mantong jeuet keu. Nyoe nyang sakét that ureueng luwa nanggroe. Peugah droe deklarasi Aceh Merdeka, PM Aceh Merdeka. GAM Bangkit, peue kheun GAM Majelis Aceh Merdeka cit peugah droe. Ha? Peue lom? ASF peugah droe Aceh Merdeka cit. Ha, tapi ASF kerja memang. Peugah droe kerja, beutôi na kerja apa di takalon. Tapi nyang jeuet keu masalah, ngon ureueng nyang peugah-peugah Aceh Merdeka nyoe lagèe ibarat geutanyoe beurmusuhan. Hana tem musyawarah, han tem meugot, han tem komunikasi, han tem diskusi. Peue bahaya? Nyoe kheun peunyakét nyoe leubeh rayeuk daripada peunyakét peungkhianat di Aceh. Karena awaknyoe bieng nyang beutôi-beutôi raya lagoe na. Leumah raya, payeng ubit, leumah raya. Dipeuraya-raya droe. Ha, nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Jadi nyoe keuh dua boh faktor, dua boh peunyakét uroe nyoe lôn bi ubat phét. Lôn bi ubat phét nyoe, ôn breuem lôn jok. Ôn buah putéh lôn jok nyoe. Seumoga tujuan lôn peue? Ureuëng droeneuh neutem saboh dalam sistem negara lagée nyang ka lôn peugah sinoe bak poin 6. Ha? Beujeuet saboh struktur negara nyang kerja sama deungon organisasi-organisasi nyang baik nyang baru maupun nyang ka awai wali peugöt. Nyoe nyang peunteng peureulée lôn peugah. Ha, teuntée na nyang beda pandangan lôn, silakan. Hana masalah. Kadang-kadang ureuëng droeneuh keuneuk pike lom nyang leubeh göt. Silakan. Hana masalah. Nyoe lôn nyang peugah ateueh nama Presiden Aceh. Lôn peugah haba. Lôn punya hak mengeluarkan statement-statement lagée nyoe. Nyang tujuan jih adalah untuk talanjutkan perjuangan, bék sampai penjajah pritek tok hana solid buat perlawanan di Aceh. Nyoe nyang lôn maksud. Ho ka darah ureuëng Aceh nyang barokon karakter pemberani. Hah? Ureuëng nyoe ho. Ka ibi peue, ka ibi ék lé. Nyoe teujadi uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Maka oleh sebab nyan, walaupun apapun nyang lôn peugah, lôn adalah tetap tujuan göt, walaupun sakét bak neudeungoe, walaupun hana mangat bak neudeungoe, teuntée lôn manusia biasa nyang sangat keterbatasan. Teuntée apapun ngon ureuëng droe lak jeuet hana tujuan lôn jak peusinggung até. Karena ureuëng droe kon peungkhianat dalam keubijakan MOCT. Tapi kadang-kadang pakon lôn peugah na dua boh peunyakét nyang peureulée, karena nyoe 18 thon bansa Aceh han ék lé saba. Pakon jeuet lagée nyoe. Maka nyoe su-su nyoe adalah tujuan lôn, lôn peuubat peue nyang teujadi uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Lôn seumangat, ka nyoe ka sijeuem teungoh lah peugah haba. Jadi, kemudian, sigohlom lôn tôb, mari lôn jamak telepon keu ureuëng droe nyang ikot seulama nyoe, kru seumangat. Teutap lôn sampaikan saleuem peumulia. Saleuem peumulia. Apabila na salah lôn peugah haba, mungkin hana lôn sengaja, atau na unsur lôn sengaja, tapi lôn sengaja nyoe untuk kepentingan perjuangan. Apalagi hana lôn sengaja, nyan leubeh-leubeh lom untuk perjuangan. Maka lôn lakée meu'ah 12 jaroe, di ateueh ulée lôn lakée meu'ah. Keu droe-droe nyoe, nyang kira-kira meunurot droe nyoe ka salah lôn buat, lôn lakée meu'ah. Lôn lakée meu'ah. Meunan cit, droe-droe nyoe, sabe-sabe bahasa lôn lagée nyan. Apabila ureuëng droe neupham meunoe, neupham meudéh, segala cara pham. Ka lheueh lôn bri penjelasan, tapi teutap pham. Nyan adalah cara-cara nyang hana lagée lôn peubuet nyan, nyan dosa ubé raya, rayeuk dosa. Tapi teutap menyangkut deungon pribadi lôn, ateueh dosa ngon lôn, lôn peumeu'ah ureuëng droe. Nyan ban lôn jok saboh hadiah keu ureuëng droeneuh, pakon jok lagée nyan, seumoga geutanyoe nyoe tinggalkan lagée bak poin keulhée bunoe perpecahan, narasi-narasi kebencian. Nyan droeneuh peugöt narasi kebencian, hana. Lôn kujamin nyan hana kupeugöt narasi kebencian. Justru lôn ingin kupeusaboh aneuk bansa uroe nyoe, karena 18 thon ka ada terjadi kekosongan, hana lé meugok-gok donya. Nyang na adalah dipeubangai bansa sampai ka 18 thon ka seungab lagée teupeuleueng panyöt. Nyan lagée nyan syedara lôn, mari bak ujong nyoe teutap walaupun lam kondisi uroe raya atau uroe peue laén, lam puasa, lam peue teutap takirém doa, tareunungkan, takeunangkan kiban bansa, para syuhada syahid ka geupeuleumah bak geutanyoe. Han geutem jeuet keu bansa lamiet. Geutem maté, siribée goe geutem maté meukheun wali. Nyang geuhnyan han geutem jeuet keu lamiet. Tapi ingat, wali pun pernah jeuet keu pejabat RI. Arti nyan ka lewat. Arti nyan kheun cara seumiké bék seumpét, bék ata nyan taulang-ulang. Tapi nyang takalon, wali geumeuabéh-abéh bak ujong umu gobnyan, bak peutangahan umu gobnyan, deumi Aceh Merdeka. Nyan cara. Dan ureuëng laén meunan cit, hana meucéh tapeugah, nyoe lôn peucuntoh, keu Allahyarham Luwah Keubu. Jadi nyoe nyang lôn maksud bék seumpét. Bék igoe idong poto mantong sigoe ka jeuet masalah. Idong poto mantong ka jeuet masalah. Ka lheueh tapeugah, nyoe interaksi. Nyoe lôn apalagi tinggai Jakarta. Lôn lewati abéh pulo lôn lewat, abéh provinsi lôn lewat, abéh kota lôn lewati, lôn lewat. Akan meurumpok, kecuali lôn lam glé, meurumpok u Rimueng. Nyan teuntèe hana meurumpok nyan. Kecuali lôn di Australia, hana meurumpok awak-awak sinoe. Jadi nyoe keuh nyang lôn maksud lôn ulang-ulang, bèk sempit cara seumiké. Ha, mari tarenungkan, tabaca, semoga Al-Syahid beuluwa kubu dan geutanyoe nyang geutinggaikan beudiék, beudipeupo darah lom untuk melanjutkan perjuangan. Termasuk keu ureueng syik geutanyoe nyang na terlibat lam perjuangan langsung hana langsung, karena mandum bansa Aceh nyoe mandum na ruh andil dalam perjuangan seulama nyoe. Jadi bèk na jak tanyoe pat droe watèe kamoe muprang. Nyan bèk lé na istilah nyan, nyan cara ipeucah beulah. Dan meunan cit keu ureueng luwa nanggroe, neukalon. Ureueng luwa nanggroe, walaupun lôn ka lôn kheun meukapeue, umpama anggaplah meunan. Tameudoa, baik nyan Yusra Habib, Gurèe Rahman, Musanna Tiro, Arif Fadilah, dan laén-laén, dan laén-laén. Nyang beuh deungon hana teusoe-soe deungon Yusda, hana laén-laén dum nyang hana lôn sebut-sebut, karena nyang lôn hôi nyoe pemimpin-pemimpin raya-raya lagoe na nyang lôn hôi, kan. Semoga ureueng-ureueng nyan beu Allah keutok até, geutem meusaboh dalam saboh ruang, dalam saboh forum, dalam saboh organisasi, maksud jih dalam saboh sistem kabinet negara, geutem meugot-meugot, soe nyang jeuet keu presiden, jeuet laju. Soe nyang jeuet keu PM, jeuet laju. Meunan keudroe tan, peue teumakot laju. Ha, bah jeuet laju. Ha, ôm sijih peureulèe taangkat 12 presiden, jeuet cit. Asai man 12 presiden nyoe beuna sinergi. Oh, keuneuk angkat lom PM man 10 droe. Jeuet cit, hana meudaleh. Asai beusinergi. Watèe dikalon oleh bansa, lé. PM di Aceh hantom hana negara di dunia nyoe na PM 10 droe. Itu na. Tapi kiban göt, meusaneuk keudeh, duek saban gitu. Nyan nyang teupeulèe tajempol. Nyoe sidroe dua droe PM, tapi hana tem meugot. Nyang ka ureueng ucap ilong. Nyoe teungoh lôn doa nyang tujuan nyoe. Teungoh lôn doa. Semoga ureueng-ureueng nyan mandum, baik ureueng suaka politik, baik di Australia teumpat nyang pernah lôn tinggai, di Denmark nyang sabe-sabe aktif dum, di Kanada, di Amerika, di Sweden, di Norway, pat mantong droe tinggai bansigom donya uroe nyoe, ya Allah, semoga bansa lôn beuneukeumbalikan sebagai bansa nyang karakter han sagai-sagai geutem talo, meusingèt han geutem demi dalam peujuangan. Kon han geutem talo sesama keudroe-droe ngon lam peujuangan, bahwa kita tetap teguh tegak di dalam peujuangan Aceh Merdeka. Dan bansa lôn adalah bansa nyang berani, nyang dihadapkan, ketika dihadapkan kemungkaran dan kejahatan, pengkhianatan, nyan pun han geutem seungab, han geutem éh teungeut, geubeudôh geulawan. Ya Allah, neukeumbalikan keuh bansa kamoe lagèe nyoe dan neujeuet keuh kamoe nyoe sebagai bansa nyang amanah dalam memperjuangkan negara dan agama kamoe. Ya Allah, Islam. Dan meunan cit Al-Syahid beuluwah kubu, neupeutamong lam syeuruga jannatul ini. Allah neupeuampon segala dosa-dosa dan nyang geutinggalkan aneuk keuturonan gobnyan mandum beujeuet keuturonan nyang mulia. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina maulana Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, shalli alaihi wasallim. Lôn akhiri langsung karena ka panyang that. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.